un ataque de risa con un vídeo de TikTok, tío, de un señor árabe o algo así roncando, tío. ¿Cómo se llama ese vídeo? ¿Cómo se llama? Lo tengo que encontrar. ¿Cómo se llama? Te lo juro. Sí, sí, sí. No, es que me salió, pero era como una compilación de TikToks en YouTube, ¿sabes? TikTok, ¿cómo se dice roncar? En snorking, ¿no? Snorking. Gui. A ver si lo encuentro, por favor. ¿Es este? ¿Pero dónde está el original? ¿Dónde está el original? Quiero ver el original, tío. ¿Es este? No, este es un tío roncando. Y los amigos le están troleando. No, ¿cómo se llama, gente? Tiene que... ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? En serio, ¿dónde está? Esto es viejo, pues lo acabo de descubrir ahora, tío. Loud Snoring Meme. ¿Es esto? ¿Es esto? Este es el original. No, la historia es que lo vi desde el móvil, tío. No era esta cuenta. Así que la historia aquí no lo tengo. Pero este no es. No, no, no. ¿Cuál es el original, gente? ¿Cuál es el original? ¿Cuál es el original? ¿Cuál es el original, tío? Loud Snoring Sound Effect TikTok. Man's snore hyping up his friends. No, este es el anterior, a ver. Este es un efecto. Una hora de AUG. Snoring TikTok sound. Me estoy mareando. Fíjate, lo voy a grabar como sonido. Y después, si me mete al Fortnite o algo, se lo pongo a la gente. Se lo pongo a la gente en dúos. A ver.